šupeljka. Konstantin Miladinov. Ušće, ko si bev malečok, od klasi piska napraviv. Sonea svirev podskakvev i po zeleni ledini si trčah po peperuki. Dostigne drugi godini. Da svira milo mi beše. Radosan svirka napraviv i so mojite drugari igrav so srce veselo, trčav po pole široko, šetav po gori visoki i niz ezera pominav. Sega se drugi vremina. Ja sega ne iću da trča, ni mi je milo da šeta, ni saka igri drugarski. Sega što mi je najmilo družba da ima šupeljka, da najda mesto visoko pod ladna senka dboa. Pred mene pole široko, pod nodze reče da tečit, nad glava vetar da šumit, i ja na dbot navalen da svira so šupeljkata, kak će me učit srcevo.